Halleluiah. Tuni Topa in ah khangno hun tatseh mah le zong mete, khangnote bek ci peuhmah lo in ah, nupi papite hi sungin ah hi thei zahzah, Pasian itna tawh biakinn, ama biakinn a zuan thei dingin ah Topa in thupha hong pia ahih manin nakpi takin ah Topa tungah i lungdam masa hi. Tua bek tham lo in ah, tu hun laitak pen mi pusuak ngam het lo mete, kilau pian vive tek mah a om. Ko bang ci leng pen, poimen khawng bang pai leng pen bel, i muk tuam khawng pen themcik khat a nuai ah khe suk kha leng pen siamahte in ka laisai, ka laisai ci kei in, ung lau kei maw? Cih dan hi in ah, hi mah ta se leh, Topa in ah a thupha hong pia in ah, ei teng bang ama biakbuk sungah kikhawm thei ding, ama min phat thei ding, ama hoihnate genkhia thei ding hun nuam hun pha hong pia ahih manin i biak Pasian tungah i lungdam mahmah hi. Tua i biak Pasian in tuni in ah i nuntaknate hong kem in ah, i dik ding huih siangthote mete, i dik ding huih siangthote, i nek ding an le tuite, silh ding nikten puansilhte hong pia ahih manin ah, tua i biak Pasian minthanna, vangliatna, uzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Bek tham lo in ah tuni pen i khangnote in ah hun zang ding a cih tak ciang ka lungsim ah aw ci-in ka gen nop zong tampi om. Hi ta mah leh Topa in phalna hong pia kei leh pen hih bangah ding kha het lo ding. Topa in ka nuntakna zong la thei bek tham lo, a tuamtuam vai tuamtuam tawh zong, tu laitak lawmte i pau dan ci leng accident na hi vatvat a natna zong tampi tak om mawk ahih manin ah, tuate khempeuh pan zong hong kem hong dal in ah, hun nuam hun pha hong pia in ah, i nuntakna hunte hong kawm lai ahih manin ah, i biak Pasian tungah i lungdam mahmah cih tuni-in zong i gen masa nuam hi. Tuni kikopkhop dingin ah Lai Siangtho bang deih ka hi hiam cih leh James a lian 1 a neu 2na panin ah 3na, 4na, hih teng lungngai khawm in ah i kikupkhop dingin ah ka hong teel hi. A lian 1na a neu 2na bang ci hiam cih leh, sanggamte aw, thu haksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kize-etna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin a kip paisuak nadingun na ngaihsun un, ci hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin ah a thakin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih mun santakah bang na om hiam cih leh, sanggamte aw, thu haksa tuamtuam na thuak uh ciangin, na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un, ci sese a masa a maw. Thu haksa na tuak uh ciangin ah lungdam nadingin na ngaihsun zaw un, ci mawk ahi ve. Ahih ciangin ah ei mihingte in thu haksa i tuak taktak ciang bel lungdam nading i ngaihsut ding pen a haksa mahmah thu na hi mawk ahi ve. Hi lo hiam ate? Thu haksa mahmah khong tuak ding na lungdam kei ding ci zong, hih i Lai Siangtho en lo in ah, i cisa lam tawh en hi lehang pen pawlkhatte in a bang ci a leh kisam pian maw le hong kici mai ding e maw. Ahi zongin ah i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, thu haksa mete na tuah uh ciangin ah na lungdam zaw un, ci mawk ahih manin ah, hih i sim tak ciangin ah ngaihsut huai tampi tak om mete. Mihingte i nuntakna sungah pen nisimin ah i phulkhak mete, i phulkhak haksatna, gentheihna ahi zongin ah, lungdamna ahi zongin ah, lungdam loh nading ahi zongin ah tampi nisimin ah kiphukha hi ve maw i nuntakna sungah. Ahi zongin ah tuni-in hih mun santakah bang tawh en in ah, bang tawh hong genteh nuam in ah, bang tawh i tha lakhawm dingin deih ka hi hiam cih leh, ka genteh nopna in in khat hong gen phot ding hi ing a, tua in bang ngaihsun, nang le kei in bang hong lawng hiam, ahih kei leh Pasian in nang le kei bangci danin hong mu a, ahih kei leh bangci danin ah dawimangpa in eite tungah na hong sem hiam cih pen i ka na gen nuam hi. Bang hang hiam khatvei lai-in ah ci leh bang, innkuan nupa khat maw, nupa khat in ah i tapa khat bekbek hong nei hi ci. Tua tapa pen amau ta, tapa khat bekbek nei ahih manin ah hong it mahmah uh hi ci. Hong it mahmah, hong it mahmah uh ahih manin tua a tapa pen hong gol toto, hong gol toto in ah, tua ciangin ah amah zong sanggam u le nau nei om lo ahih manin, tapa khat bek ahih manin ah, it mahmah ahih manin ah, khatvei ciangin ah ama i a nu le a pa thu hong kikum in ah, i tapa pen cim lo mahmah in ah, a lawm a ngual ding zong om lo, amah bek ei la na sem zum kah tawh ahih manin ah, cim lo mahmah ahih manin ah, hih i tapa pen a kithuahpih ding, a kikholhpih ding mi khat zonsak leng hoih ding hi ci-in ah amau nupa hong kikum uh hi ci. Tua hong kikup tak ciangin ah, a nupa un ah kithukim in ah, tua bangin ah a om tak ciangin, khatvei tak ciangin ah, ama i, a tapa i a kithuahpih ding lawm khat, pasal no khat mah a inn ah ompih hi ci ve. Tua a ompih tak ciangin ah amau ngel pen hong kithuah toto in ah, hong kithuah toto, nuam zong hong sa uh in ah, hong kithuah toto in ah, tua bek tham loin a nu le a pa in ah nisim in ah a sep a bawl ding pen gelsak diudeu in ah, tuibuk sil ding ahi zongin ah, hih mailim teng hah siang ding ahi zong, amaute i a sep a bawl ding, a TV et hun ding uh ahi zongin, mate, tua bek tham loin a laisim hun ding uh ahi zongin, amaute gel pen, ei lam, hun gelsak maw, ei lam, ei pau le hun gelsak ci ni. Hun gelsak in ah a om tak ciangin ah, tua le ni khat tak ciangin ah a nute i a nasep kuanlan a om loh kal in ah, tua a lawmta tegel in ah a bizu sunga, a bizu sunga a nu le a pa a kiten uh a, a manpha mahmah le amau a ding a thupi a sak mahmah khat pen a tapa in ah hong khoih kha in ah, tua hi a manpha a sak mahmah van, mate, manhai khat pen hong khoih kha in, tua manhai pen hong tam hi ci. Tua hong tap tak ciangin, a tapa in tua hong tapsak tak ciangin ah, lau mahmah hi pen ka nu le ka pa i a deih mahmah hi a ci. A nu le a pa i a deih mahmah ahih lam thei ahih manin ah, ka nu le ka pa i a deih mahmah hi mawk ahih manin ah, ka nu ka pa pen heh mahmah, khasia mahmah ding hi ci-in ah tua a tapa in ah hong ngaihsun hi ci. Tua hong ngaihsut tak ciangin ah, tua a tapa in tua bangin ah a ngaihsut tak ciangin, lau mahmah, om khinkhin om le, tua le a lawmpa kiangah bang ci hiam cih leh, lawm aw, hih ka manhai tapsak pen ka nu ka pa kiangah hong gensak vet ken. Ka nu ka pa kiang hong gensak leh ka nute khasia lua ding hi. Ka nu ka pa i na sa lua ding hi. Hong gensak vet ken aw lawm ci-in ah a tapa in a lawmpa kiangah gen hi ci. Tua a gen tak ciangin ah a lawmpa in, aw, hong gensak vet kei ni ngei, gen vet kei ni ei ci-in ah amaute gel kithukim hi ci. Tua le khatvei tak ciangin a nu a pa pen hong ciah, khatvei hong, nasepna pan hong ciah ta. Ei, tuni na nasep uh na man ta uh hiam? Tuni na nasep a seh ni teng uh na zo uh hiam ci-in thu hong sitsel hi. Tua tak ciangin ah, hih na sep ding uh om lai hi lo hiam? Na tuibuk hak uh siang lo hi. I sem lai un, mate, hih lai un ci-in ah a nu le a pa in ah hong sawl hi. Tua tak ciangin ah amah a tapa pen kisuang lua ahih manin ah, tai sansan in ah amah i sep ding teng sem samsam zel hi ci ve tua tapa pen. Tua le, aw ci, a nu le a pa in en hi nge hi. A et nginge tak ciangin ah, oi, i tapa bang ci hiam ci, a en hithiat, bang ci a le ci. Tua le khatvei ciangin ah a nu le a pa in, na kuang sawp ding uh va sawp sin vua ci ne. Tua le a tapa in ah tai samsam in a sawp leuleu hi ci ve. Ci, lamdang sa leuleu. Tua le khatna khat sawl leuleu, a sawl bangbang a tapa in ah hih samsam zel hi ci maw. Tua a cih tak ciangin ah, tua bangah a hih samsam zel tak ciangin ah, a nu le a pa lamdang sa lua, hih i tapa a om dan man lo hi. Nidang ahih leh hih a ompihpa in na sem den kei, na sem den hi lo ahi hiam? Tu i tapa pen na khat sawl leng ling laplap liangin ah sem laplap kei hi. Bang hangin ah hih bangin ah hih i tapa hi mawk hiam, a omdan man lo hi ci hi. Tua tak ciangin ah a nu le a pa in ah bangbang ahi zongin ah i lupna kha na sam ding hi hang. I tapa pen thu i dot kul ding hi. Hih pen a hang khat om ding hi ci-in ah a nu le a pa in ah ni khat ni tak ciangin ah amau khan sungah a tapa pen sam hi. A sap tak ciangin, ka tapa aw, nidang na hih leh na om hithiat a, na lawmpa ta in na sem a, a bang hanga nang na khat hong sawl leng ling laplap liang na hi hiam? Na lawmpa in na sem lo kei. Ci-in ah khatvei ciangin ah a nu le a pa in ah hong dong hi ci. Tua leh aman zong gen ngam pak lo. Gen ngam pak lo, hi lo hi, ko i nasem pen mete a kikhel ka hi uh hi. Tua leh khatvei ciangah hih bang peuhmah piang lo ding ciang na khat sawl kik leh, a sawl tak ciangah a tapa zong bang ci, pai laplap lel. Khatvei taktak ciangah a tapa zong tawl hi dih ve, hong pai nuam nawn lo hi ci. Hong pai nuam nawn lo tak ciangah bang ci, nang sem ta ve ci, a ompihpa kiang, a lawmpa kiang, a lawmpa in bang ci, na man hai ci lian ci. Khatvei sawl leuleu ciang gim kisa ta, a tapa gim kisa lua i ciangah, ken sem nawn lo ding lawm, kei sep man ta ngei, nang sem ta uh. Lawm, na man hai ci den kei hi ci. Khatvei ciang a nu le a pa in a sap kik leuleu tak ciang, nu aw, pa aw, ka khial hi. Tuni na it mahmah uh bizu sungah na koih uh mete. Na man hai uh tamsak kha ka hih manin, tua hang kisuang lua ka hih manin ah hih bang om ka hi hi, ci-in ah a tapa in ah hong genkhia hi. Tua tak ciangin a nu le a pa in ah bang na ci hiam cih leh, ka ta aw, bang hang peuhmah in kisuang na hi hiam? Bang nang kisuan nading bangmah om lo hi, nang kisuan nading bangmah om lo hi. Hih tengah i neih i lam khempeuh nang a hi hi ci. Amen. Hihte i lam khempeuh nang a hih manin, hihte na ut bangbangin na zek theih ahi hi ci. Hihte nang khut sung hi. Ka kholsa na khempeuh zong nang khut sungah nang i ka ngam khempeuh nang luah ding hi lo ahi hiam? Na ut in le tamsak inla, na ut in le pai lel ve, nang thu hi lo. Nang bang kisuanna nei na hi hiam maw ci, ci hi ci. Tua tak ciangin ah a tapa in, aw, hi ta maw, ka nu le ka pa ngam teng khempeuh kei a ding hi ta maw, ci-in ah hong phawk hi ci. Ute naute, hih thu kong gen tak ciangin ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, i nuntakna sungah Pasian ading i kipiak tak ciangin ah hong nawngkaisak den, hong bawlsia nuam den, hong kisuangsak den dawimangpa na ngei a om hi cih pen phawk in. Tua ahih manin ah bang khat, la khat na makaih ding ahi zongin ah, Pasian adingin ah khithana tum khat ahi zongin, hi lo hi. Bek tham loin ah na khat peuhpeuh na sep ding tak ciangah na ngei ah, mete, suakta takah Pasian ading na kipiak nop tak ciangin ah na ngei ah dawimangpa in, na tua cih lai ci-in ah, hei, na man hai ci den. Tu laitakin ah la khawng a sak kei hang, nidangin ah tua ci, hong kawk nuam hi. Tua in nang na suaktak nading pan a hong khakcip a na hi hi. Tua bek tham loin ah nang ah Pasian adingin ah suakta takah na lam nopna, suakta takah na kipiakkhiat nopna, na hih zawhzah na, na hih nop ciangin ah na kim na pam ah, mite in ah, kei tua dan ka hih kha kha, tun tua bang khawng ka hih hang min bang ci hong muh ta maw ci-in ah nang le nang kisuang kha thei hi teh. Hi lo hia? Kei hih teng panin ah thu gengen in ah ci, ka laisai. Min kei tua hong ci kha ta maw, kisuanna khat, i lungsim ah kisuanna khat nei. Tua pen bang hiam cih, dawimangpa in ah nang le kei pen Pasian adinga na thahat nading, kha sungah kal khat na suan nading pen hong haza lua ahih manin, tua tawh dawimangpa in nang le kei pen na hong semna kimah na hong semna na hi hi. Tua pen tuni in i kiphawksak nuam hi. Na khelhkhakna khat pen tawh mi tampi takin dawimang mite zangin ah hong kawk nuam hi. Hi lo hia? Khatvei peuh na khelhkhakna, khatvei peuh lam na pialkhak pakna tawh dawimangpan tua mun tawh, na man hai cin, kisuang khikhe, suakta takah na om ding pen hong haza lua ahih manin kisuang khe kha omsak, kisuan nading peuhmah om lo. Tunin Jesu in nang pen ka tanu ka tapa na hi, ka ngam luah ding pa na hi hong ci hi. Halleluiah. Tua manin kisuan nading om lo hi. Suakta tak i Topa mai-ah kilui ding bek hi mai hi. Tua ahih man hun a nang pen nisim in ah tua nuntakna, tua nuntakna tawh dawimangpa na ngei panin ah tha hong siah den, hong kap nuam den, hong thanemsak nuam den, hong puksak nuam den. Tua pen a taktak a Pasian lam a, kha lam a kal khat na suan nading pan hong haza lua ahih manin ah tua tawh hong kaicip ahi ve. Tua ahih ciang a tuni in Pasian in ah, aw, kei tapa za, ngam lua za hong pia khin hi lo ahi hiam, cih phawk cinten inla, suakta takin Topa phat in, suakta takin Pasian ading kipia in, suakta takin na om lel in, nang kisuan nading, kei kisuan nading om, Pasian zawhsaksa ahi hi, cih pen a masang ka gen nuam hi. Bang hangin ah dawimangpa in, bang hangin ah na hong sem? Bang hangin ah na hong sem? Nang pen Pasian tanu tapa na hih a kipan, Jesu honpa ngumpa na san a kipan pen dawimangpa in pen i to laih i ciang tawh pan kipan aman hong haza hi lel ve. To laih i ciang haza hi. Nisim a bang ka tanu bang tawh kap thei ding? Hi lo hia? I mawhna penpen, i kisuanna penpen, i kicingtak lohna penpen, mi in hong cin i khasiat theih nading penpen panin ah dawimangpa in hong zang a hong kap si ve. Hi lo hia? Tua ahih ciang a tuni in ah kisuan nading om lo. Na pianthak, Jesu honpa gumpa a na san peuhmah leh, na san khit nak leh, dawimangpa in a to ama ta sung panin ah Pasian ta i om khit ta, i to laih mawk i ciang amah pen bangci heh mahmah i ciang ze-et den hi mawk ahi ve. Tua pen i phawk ngeingai ding, i nuntakna sungah i phawk ngeingai ding thupi mahmah hi ci tuni in ah kong hanthawn nuam hi. Tua bek tham loin Jesu in ah dawivei mipa a hawlkhiat, a sung pan dawite a hawlkhiat tak ciangin ah paikhia hi. A paikhiat tak ciangin ah tua dawite pen amau om nading mun zongin ah pai kawikawi uh hi ci. Amau zon na, amau i om nading mun, a lut nading mun zonga pai kawikawi uh hi. Tua a pai kawikawi tak ciangin ah amaute in a pai nading mun, a lut nading mun mu lo ahih manin, mu lo ahih manin a omna sa lui-ah tua dawite pen lut kik hi ci. Tua a lut kik ciangin ah bangzah hat zaw? A zah sagih a hat zaw hi ci. Tua ahih ciangin ah tunin bang gen nuam ka hi hiam cih leh, hih kong genna in ah bang hiam cih, Jesu honpa gumpa i san khit teh i to kilaih ahih manin, i to pen dawimangpa sung panin ah Pasian ta i ngahna i kilaih tak teh, i sung teng pen zong i ngaihsutnate kilaih in, tua i kilaih i hawm ciangin ah ei a hawmpi a hi om lo dingin ah Kha Siangtho i sap ding le Kha Siangtho mun i piak ding kisam hi. Jesu honpa gumpa in ah i san khit teh dawite in hong haza lua in, tua Kha Siangtho in nang sungah hong luah in mun hong lak kei a leh, dawite nang sungah hong lut kik ding, a zah sagih a hat zaw hong lut kik hi mawk hi. Tua ahih ciangin Kha Siangtho i kidim den ding a thupi dan. Tua Kha Siangtho tawh i nuntakna sungah i kisiansuah den ding, Kha Siangtho tawh i kituam den ding a thupi dan. Tua ahih ciangin dawite a taikhialh leh, thanemte a taikhialh leh na sungah Kha Siangtho luahsak in, thu ngen, Lai Siangtho sim in, Kha Siangtho sam ngiat in cih zong tuni in tha i kipia nuam hi. Tua hi mah i nuntakna sungah ze-etna a cih pen, nisimin ah ze-etna a cih pen tam citakin ah tam hi. Na theih loh kal, sia na kisak loh kal, na phawk loh kal in ah dawimangpa in na hong sem hi cih zong i kiphawksak nuam hi. Topa Jesu dawimangpa in ze-et ahi ve. Bang tawh ze-et ahi a? Dawimangpa in Topa Jesu bang tawh ze-et ahi a? Pasian tapa na hih leh, Pasian tapa na hih leh hih suangtumte bang ci, anlum suaksak theih nading thu pia in ci. Hi lo hia? Hih suangtumte anlum a suah theih nading thu pia in, Pasian tapa na hih leh. Jesu in, Lai Siangtho in, anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian kammal tawh mite nungta zaw hi lo ahi hiam ci-in ah na na dawng hi. Ute naute, hih munah bang gen nuam ka hi hiam cih leh, bang hangin ah hih suangtumte an lum suaksak theih nadingin ah thu pia in, bang hangin ah tua tawh ze-et sese hi hiam? Ngaihsun. Tua hun laitakin ah Jesu pen sun 40 le zan 40 antangin a om laitak ahi hi. Tua a antan le dawimang a antan laitakin ah dawimangpa pen pil lua ahih manin ah, tu laitakin hih tawh ze-et leng Jesu pen a gilkial mahmah ding ahih manin ah, hih tawh ze-et leng ka zo ding hi ci pil lua mah ngaihsutna na nei hi. Ute naute, tuni-in nang e le bang dangtak pen na kisa hia? Nang e le bang tu laitak bang lunggulh pen na hia? Tu laitak nang bang kisam kisa pen na hia? Tua tawh dawimangpa in ah hong zol ding na na hi mawk hi. Amah hai lo hi ven. Hai lo. Na lunggulh pen ding thei, na ut pen ding thei ahi. Tuni khangno a hun manin khangnote, na ut pen uh tawh dawimangpan hong zol ding ci-in ngaihsun in. Pilvang ni. Khangnote bek zong hi kei, nu le pa. Tu laitak bang tawh na lunggulh pen hiam? Sum le pai maw? Na tate maw? Na lung koi a koih pen? Ahi kei le bang, bang na cidamna maw? Bang lunggulh pen? Tua na lunggulh pen pen dawimangpa ahi lo lama hong na hong sem ding hi. A diakdiakin ah a khangnote tu laitak siatna tampi tak tawh kidim hi. Leitung sia mahmah, sia mahmah ta hi. I phone-te, mete, i phone-te, i TV-te en hithiat i kisak leh tua sung mah pa in zong dawimangpa na hong sem ta hi. Tua hi manin ah thu ngen in, pilvang takin ah i om ding kisam mahmah hi. Pilna na zon laitak un zong dawimangpa in tua na pilna na lunggulh lai, tua mun mah ah dawimangpa na hong sem hi mawk hi. Tua ahih manin na pilna zonna a masa penpen in Pasian kammal mah sim in. Pasian kammal mah tawh kipan in. Pasian kammal mah tawh tawp in. Bang hang hiam cih leh Jesu, dawimangpa in Jesu a ze-et laitakin Jesu in Pasian kammal tawh na nang Lai Siangtho in, mete, Lai Siangtho in ci-in Jesu in ah an lum bek tawh mite nungta lo a, Pasian kammal tawh mite nungta zaw hi lo ahi hiam ci-in Pasian kammal mah tawh a na do tak ciangin dawimangpa hong lau mahmah hi. Hong zo zo lo hi. Tu laitak khangnote, khangno hun ahih manin khangnote ka ci a, ahi zongin nu le pa a kuamah peuh ze-etna tampi tak om thei hi. Tua ze-etna in dawimangpa tu hun ciangin kinei biambuamin zong pai nawn kei. I zite tung pan, i pasalte tung pan, i tate tung pan hong pai hi lel hi. Tua man pilvang takin ah Pasian kammal tawh tua dawimangpa do ding hi hang ci-in ah ka gen nuamin tha ka hong pia nuam hi. A thunihna ah Jesu dawimangpa in bang tawh na ze-et lai hiam cih leh, gamlak panin ah Jerusalem lamah hong paipih in, biakinn vum a sang penpenna munah kahtopih hi. Tua kahtopih khit ciangin, Pasian tapa na hih leh hih lai panin ah tuaksuk in ci-in ah dawimangpa in hong ci leuleu hi. Tua ahih ciangin Jesu in bang na ci hiam? Na Topa, na Pasian na ze-et kei ding uh hi ci-in Lai Siangtho in gen hi lo ahi hiam ci-in ah hong ci leuleu hi. Ute naute, tuni-in khat veivei teh Jesu Honpa, ka piangthak ci hi lo na hi maw? Ka um ci hi lo na hi uh maw? Tua lawmlawm lau ding maw ci-in ah ze-etna tampi tak om thei hi. Tua hunah pilvang takin om huai mahmah hi. Tua ahih manin ah dawimangpa in Pasian ta na hih leh hih inn, biakinn vum panin ah tuaksuk in ci hi. Hi lo hia? Biakinn vum a sang penpenna mun pan tuaksuk in ci. Tua manin ah nisim i nuntakna ah Pasian a dingin ah tha na san takteh, Pasian a dingin ah na hih zawhzah makai in, na sem in, na kipiakkhiatnate in tuate mah pan dawimangpa in zangsia a, kim le paam pan dawite in ne dawimangpa in zangsia a, tua bangin ah lakhawng na makaih ve, khita tu na tum ve, hun na zang ve, biakinn na paipai hi lo na hi hiam, thu ngenngen hi lo na hi hiam, cihte pawl ah hong pai ta hi. Tua ciangin Pasian kammal tawh nial ding hi hang. Tua ahih manin ah tua mun san takte ah zong Pasian kammal tawh nial ding hi hang. Na Topa na Pasian na ze-et kei ding uh hi, Lai Siangtho in ci hi lo ahi hiam ci-in ah Jesu in a na dawn kik mah bangin tuni-in tua bang hun hong tun tak ciangin Pasian kammal tawh, Pasian kammal Lai Siangtho, Pasian humop Lai Siangtho tawh tuni-in i nuntakna sungah i kim i pam ah hong hoihsak thei ding tampi tak om hi. Tuate khempeuh Pasian kammal tawh nawtkhia in ah, paikhia in ah, kalsuan to ding hi hang cih pen i tha i kipia nuam a, i kihanthawn nuam hi. A thumna ah dawimangpa in Jesu bang tawh na ze-et hiam cih leh, mualsang penpenna munah paitopih in, tua mun panin leitung kumpi ngam teng a nuam mahmah, leitung kumpi ngam a nopci mahmah ngam teng etpih hi ci. Tua a etpih tak ciangin ah, tua bangin ah a etpih tak ciangin ah, a etpih khit tak ciangin ah, tun dawimangpa, tun ka mai-ah hong kun in, hong bia in, tua hileh hih leitung ngam khempeuh pen nang kong pia ding hi ci sin. Tua a cih tak ciangin ah Jesu in bang ci dawn hiam? Lo hiam? Pasian kammal mah tawh na na dawng hi. Pasian kammal bek tawh Jesu in na na dawng hi. Bang ci dawn a? Na Topa na Pasian lo ngal kuamah na bia kei ding uh a, ama na bek na sem ding uh hi ci-in ah Jesu in dawng hi. Ute naute, bang hangin ah hih mun santakah dawimangpa in mual tungah kahpih to in, leitung nate etpih phot se ve. Tuate lunggulhsak phot se ve. Tua khit cianga bang ci, ka mai-ah hong kun in, hong bia in, tua hileh hih nate khempeuh nang kong pia ding hi ci. Tua ahih cianga Jesu in, Topa na Pasian lo ngal kuamah na bia kei ding uh hi. Na bia kei ding uh a, ama na bek na sem ding uh hi, ci hi lo ahi hiam Lai Siangtho in ci-in ah na dawng leuleu hi. Ute naute, tua ahih manin na lunggulh theihtheih ding leitung nate, dawimangpa in na ut theihtheih nading nate tawh hong zol phot ding hi. Na sep nop ding nate tawh, na khahsuah zawh loh ding a pahmaih huai nate tawh hong zol phot ding ahi hi. Na khahsuah ngam loh ding, pahmaih na sak ngam ngaungaute tawh hong zol phot ding ahi hi. Tua hong zolna panin ah, tuni in ah, nang le kei pilvang takin ah i om ding, tuni in ah i kihanthawn nuam hi. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni in i nuntakna sungah nisim a dawimangpa in na gei-ah na hong sem den hi. Na gei-ah bangci na hong sep hiam cih leh, nang i na khahsuah zawh loh ding, pahmaih na sak, ithuai na sakte, hi lel tak peuh na cihte pan hong kaikai, hong kaikai na hi ta hi. Hi lo hiam? Ei, tuni peuh i cih teng mah tung pai, i theih loh kal a dawimangpa in na hong sem den hi maw. Hong sem den, i tel loh kal mah hong sem den. I nupa kal khong ah zong, ahi thei hi, dawimangpa in na hong sem den. I tate tawh i kikal khong ah zong na hong sem den hi maw. I thanem theihtheih nading, Pasian ading kal khat i suan theih nading, kha lamah i picin toh theih nading pen aman hong haza lua ahih manin, tuate zangin ah na i di ip lah theih ding, tuate zang kawikawi, zang kawikawi in ah eite pen hong khem den, hong nawngkaisak den, hong su den, hong kai den, i manawh theih ciangin, hong kai den. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna ah tuate i phawk, i phulkhak tak ciangin ah, hoi lo in ah, puk lo in ah, Jesu mitsuan tinten ni ci-in ah tuni in ah tha i kipia nuam hi. Lampi i pai tak ciangin a tam dide, a tam dide pai lehang pen nuam mahmah in, zong kitawl het lo in ah nuam kisa hi. Ahi zongin ah a suk a to i pai tak ciangin ah nuam het lo in i khua ulte kai in om hi. Tua ahih manin ute naute, i nisim nuntakna lamsuk i pai hun om. Hong nawngkaisak den hi lo hi, lamsuk i pai hun om, lamto i kahto hun om. Tua in ah nang Jesu sungah, Pasian thu sungah bulkip na khak nading ahi hi ci zong kigen nuam hi. Bang hang hiam cih leh tua lam phei nginge hi leh a suk na tuah ciang na gim ding a, a to na kah ciang zong na gim ding hi. Tua ahih manin ah hih lam a suk a to khawng, mete, i nuntakna sungah haksatna, gentheihna khawng i tuah pen, mete, tuate in zong bangci Pasian lamah hoi, nong nawngkaisak ta leh hoi het lo, tangtaka Pasian mai i et ding. Pasian in tuate zong a na a koih, mete, a na a koih kinkhian i nuntakna sung, i nisim nuntakna na hi mawk hi. Tua hi cianga Hebrew a lian 2 a neu 18na bang na ci hiam cih leh, Hebrew a lian 2 a neu 18na, ama pumpi mahmah in ze-etna le gimna thuak ahih manin, tu hun ciangin tua bang a thuakte hong huh thei hi ci. Halleluiah. Kua hiam hong huh thei? Jesu. Tua ze-etna, haksatna, gentheihna i tuah hun ciang hong huh thei kua? Jesu bek na na hi hi. Tua hi cianga laphuakten bang ci? Mualte guamte bekin kipsak thei hi ci. Ei na. Mualten guamten kipsak thei bek ai ve ci. Sangka leng hong hatsak semsem ta, Topa lunggulh mite lungdam huai hi ve. Guam sung i tot ciang hong nuamsak se. Halleluiah. Guam sung i tot ciang nuamsak se. Hi lo hia? Lam phei i pai ciang nuamsak se. Guam sung i tot ciang nuamsak se. Tua hi ciang Lai Siangtho simna a pai kik deng bang, sanggamte aw, thu haksa tuamtuam na tuak uh ciangin lungdam nadingin ngaihsun zaw un ci. Halleluiah. Na haksatna, na gentheihna na tuak tak ciangin ah, tuate lungdam nading, Jesu sungah kiptaka na om nading hi zaw hi. Jesu sungah, mete, bultaka hoi lo a i om nading na hi, na hi nginge. Tua in ah hong tuaksuksak zel, hong kahtosak zel na na hi mawk hi. Tua hi manin ah laphuakte in ah guam sung i tot ciangin nuamsak se ci. Ngaihsa ngaungau kai ve. Mualte guamte, mete, mualten guamten kipsak thei bek ai ve ci. Tuate in hong kipsak bek ahi ta ve. Mual tung i kahna, guam sung i tuahnate in kipsak thei ahi ta ve. Tua ahih ciangah ze-etnate in hong nawk hong hih ciang, ei hih ze-etna ci na kip nading hi, hong hi zaw, na hi nginge. Tua ciang na kitangsap, haksa na sak ciangin ah bang ci? Hebrew lian 2:18na, aman ze-etna tuak khin, thuak khin ahih ciang hong huh thei ding hi ci. Halleluiah. Tua ciang Jesu i koh ding na na hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah haksat gentheihna tampi tak tuak kha ding hi hang, tuak lai ding hi hang. Kei bang hi lawmlawm ka hi hiam i cih hun zong om thei ding hi. Tua bek tham loin a bangci ka hi hiam, min zong gen pha deuh, themcik khelhna khat om leh hong kiko pah ziahziah hi lo hiam? I hoihna tampi tak i sep hang kigen hi lo pi, kham khat khoi khelh piap ta za na sep hi. Tuate hong om thei lua hi. Leitung paizia hi lo hiam? Heh nading zong hi tuan lo. Ahi zongin tuni nisim i nuntakna ah, nisim i kalsuanna ah, Jesu ading, Jesu honpa gumpa adingin ah i kipiak leh i san khit ciangin ah dawimangpa heh lua ahih man hong nawngkai saksak, hong hoihsak, hong nawngkaisak den, i hoih theih nadingin ah hong bawl den. Haksat gentheihna thuak to. Ahi zongin Philippi a lian 4 a neu 13na bang na ci, Paul in, Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna nei ka hi hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Khrist in hong piak vangliatna tawh tuate khempeuh nawkzawh nading tha a neite i hi hi. Hong pai ding hunte khempeuh ah zong tua Khrist Jesu hong piak vangliatna tawh i nuntakna sungah nawkzo ding i biak Pasian mimal khat kim ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah e.